بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله razı olsun senden Ustad Ra'ad birinci bunu diyak sana İ'lamda aynen alem kimin eser hakikanın üzerinde fokasım el hakika. Allah razı olsun senden inşallah cuhudi meşkurdu inşallah. Sani de inşallah bu güzel kameraydan imkan dilden imkan neşirden Allah subhanahu teala'dan nesallah bizden de o sizden de kabul etsin bular inşallah. ففي ميزان حسناتكم إن شاء الله. بيجن حاضر olmuşuz inşallah. Bizim koy belediye ammimiz Allah affetsin Mullah İsa'nın istizkarı inşallah bütün müminlerin de başta olsun ve lem yekun hakikaten de yani İmam Hüseyin'in musibette hamsı musibetten üskâgiyse de bu bizim ammimiz Mullah İsa'nın istizkar ettik bugün fi Cami İmam Muhammed Cevad aleyhisselam Abu kardeş Abu Cafer davet etti bizi bugün burada hazır olağın istizkar hakikaten menberde oldu yani diyağın bir canı kıssasından da zikir oldu ve muvakıfından zikir oldu. Bu cümle minel muvakıf bak Kur'an'dan gelirsek Bismillahirrahmanirrahim inne İbrahim'e kâne ummeten qâneten lillah ila ahiril ayet. İbrahim aleyhisselam yalğızına bir ummatiydi. Yalğızına bir ummati. Hakikaten de o bir ayette de gelsek وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Hakikaten bu da bir yalğızına bir hayır sahabiydi. Yalğızına bir ummatiydi. Yalğızına genç ruhu vardı özünde. Hakikaten bizi teşvik ederdi. İmkan namaza hazır olur namaz cemaat imkan muhafil edağın imkan vallahi ben durmuşam sizden devam ederim sizi ne siz besleyin vakafsız açıklı devmen imkan vufud Kur'ani imkan vufud haşitten imkan gayr taraflardan Allah razı olsun özünün iş görü de nurdan ve Kur'an'ın nuruydan dolsun hakikaten bu adam hakikaten nece diğer veltekun diyende veltekun minkum ummetun yed'ûne ilel hayr bu adama ki kâne yed'û ilel hayr Allah rahmet etsin gariq rahmetinde inşallah kabirden nurdan dolsun inşallah. Ondan sonra gelirsek muvakıf ege haşitten olsun hakikaten ben diyağın haşitte de günüm ki muvakıf dikirdim bas yunqal anhu yani ege yoldaşlarından olsun ege özüden yaşayanlar olsun muvakıf muşarraf hakikaten yani nanca da desek bu 2-3 dakikada bu adamın hakkını vermeyeceği. Tabii evde açık idi devamlı dediğimiz kimin hakikaten ben özüm bu şeyde hazır olmuşum ki uşaklara Allah tevfik edende bize ders verendik orada hazır olmuşum takriben bazı kere mesela diyağın Hüseyin'de bir merasim olur ta'ziye او Allah göstermesin bir şey olurdu ve nakl olurdu dersler gayr yere bu adamın kapacığı bundan da evvel hatta da aştan da evvel kapsı da gene açık idi gençlerden hatta min bab منظمة البشير onun yoluydan bi'tibar bazı yerlerde girişirdi Gazali'den imkan şiir babında olsun imkan mahafil babında olsun gene bu adamın hizmeti var idi. Fe inşallah bunlar da fi mizan hasenatih bugün de istizkar etmişiz özün nes'alullah bu da Muharrem'da fi şehr Muharrem'en hamamen ya'zim şairallah fe innaha min takval kulub bunu kabul etsin bizden inşallah bunun kimin inşallah bu muhabbet yüreğimizde zar etti bu nece diğer beşara urağımızda zar etti bu ihlas urağımızda zar etti imkan muhlis bir adamdı liannehu ihlas bir tane kalpten muhlis olsa kalbinde ihlastan işlese milletin kalbine girer birinci Allah'ın kalbine girer sonra milletin kalbine girer fazla uzatmayın inşallah Allah razı olsun sizden Allah rahmet etsin Mullah İsa'mı inna lillahi ve inna ileyhi raciun vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.